Hej, cześć, siemanko, z tej strony Amerykanin.pl. Witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem The Weeknd Playboi Carti Timeless Official Lyric Video. Dzisiaj outfit taki wymyśliłem, taki sygnowany tematem kryzys wieku średniego. Tak się prezentuje w całości. Dajcie znać, co myślicie o dzisiaj taki, nie? Dzisiaj taki wariacik. Dajcie znać, co myślicie o outfitie. Kilka spraw informacyjnych. Nie bijcie mnie, że tak naprawdę nie było odcinka od niedzieli, ale realnie, widzowie, to nie jest moje lenistwo ani nic takiego, ale po prostu nie było praktycznie żadnych premier na przestrzeni tego tygodnia. Dzisiaj na pewno będzie jeszcze jeden odcinek, jak nie dwa, więc sprawdzajcie kanał. Ale ogólnie ostatnio był straszny przestój, ją powiem. No jakby bardzo mało kawałków dropiło. Nie chciałem nic nagrywać na siłę też za bardzo, więc mówię, dobra, no poczekam, aż będzie coś fajnego. To wam obiecałem na Twitterze. No i co? Chyba możemy sobie przejść. Kolejna reakcja tak naprawdę zza oceanu. The Weeknd, Playboi Carti. Sprawdzimy sobie, jak to brzmi. Wiem, że był Weekend Live, jednakże go nie słucham, żeby sobie nie spoilerować. No i lecimy do tego. Aha, i w niedzielę będę grał turniej FIFA na Twitchu u Mokrego Suchara, więc jak chcecie, podnieść swoje szaliki w górę i mi kibicować. Let's go. Lecimy z tym. Timeless, The Weeknd, Playboi Carti. Tak, jeszcze abstrahując, jestem dużym fanem The Weeknd. Możecie wiedzieć, z jakiego powodu najczęściej pojawia się na mojej playliście. Jednakże zostawiam dla was to jako zagadkę. KMWTW. Kartę też bardzo lubię, ale The Weeknd i jego Dawn FM, czyli ostatnie wydanie, płytka, bardzo dużo słuchałem. Jest ten taki kawałek Is There Somebody Else? I jest kurwa. Albo Is There Something Else? Nie pamiętam, ale Is There Somebody Else chyba jest zajebistym kawałkiem, bardzo dużo go słuchałem. Ja ma ten głos, co? Kobiety piszczą za nim, nie? Jaki bicik, ty taki klaucik, wiesz o co chodzi? Taki... You know what I'm saying, like this shit puts you in the mood and... Alright? Ever since I was a chick and what was the shit? Ever since I was a git, I knew I was a shit. Bro, swear. Me too, bro. Ja też tak kurwa miałem, nie? Odkąd byłem mały, wiedziałem, nie? Wiedziałem, I knew it, bro. Ever since I was a git, and why I was a shit. Yeah. Shawty keep wanna come round, she wanna get hit. Damn. She thinks she done made me, cause I keep her by my side. No but the beat, kurczę, czemu ja po angielsku chcę gadać? Ej, ten beat idzie tak crazy, stary, ten beat jest zajebisty. Ten beat bardzo mocno daje, nie? I ten jego anielski deep voice, wiesz, baby voice, znaczy baby voice, nie deep voice. Thomas. I break your heart! Come the garçon. Yeah, lubię to. A to chyba jest karty fit The Weeknd, a nie The Weeknd fit karty, że on tak to snapuje długo, już minutę nawija. Yeah. She's singing my songs, she wanna die lit. Tryna get hit, pass like a bait. The price of they beat, price of that check. Smile on my face, ain't paying shit. Nie, podoba mi się, to jest takie... Ale musi tu być jakiś twist w tej piosence. Wydaje mi się, że jakby cały czas płynęło taki sam flow i The Weeknd też by zaczął tak schodkować i lowki, znaczy The Weeknd nie zawsze mam brować pewnie, ale jak cały czas by tak było, jakby all day long, cała ta piosenka byłaby w takim stylu, mógłbym się znudzić trochę. Zobaczymy, jak będzie dalej. In Paris? Wiecie, kto był w Paryżu jeszcze? Nie powiem. I'm
feeling hip. I'm rusting to all of my viewers. I feel like The Rock. The Rock. Ja nie lubię The Rocka ogólnie. Jakoś dla mnie jest taki sztuczny ziomek, tak szczerze. Opinia o The Rocku, widzowie? Dla mnie Dwayne Johnson, to jest okej. I'm feeling hip, I'm rusting to all of my viewers. I feel like The Rock. Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I... Na jego głos? Literalnie to jest chyba jedyna rzecz na świecie, do której mógłbym sobie spizgać chuja, nie? Swear. Głos The Weeknd, bro, like... Oh my god. Since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. Co on powiedział? If I was you, I would cut up my wrist. Jeśli byłbym tobą, podciąłbym sobie żyły. Bro. Why so serious, nie? If I was you, I would cut up my wrist. Damn! Exotic all over her body, oh. Body. She just swallowed rolling, I don't mind it, yeah. Ever since I was a G, I've been like G. I've been like G? What? You should let her go, she wanna be. Ej, The Weeknd, ale mi się podoba, ja go tak kurwa lubię, nie? W ogóle jestem na tyle OG fanem, że w 2018, jak miał kolaba z HM, kupiłem bluzy specjalnie, EXO, nie gdzie ona jest, ale mam ją gdzieś. No, ale jestem lojalny fanem The Weeknd, nie? Jestem lojalny fanem The Weeknd i to jest kurwa akurat dzisiaj crazy. Podoba mi się, pa! Nawet The Weeknd wam gada, you should let her go, bro. Daj jej odejść, nie? Daj jej odejść, brachu, a nie nią walczysz. Jeśli jesteś na skraju emocjonalnym, widzisz, że laska jest dla ciebie zła, slash, chłopak jest dla ciebie zły. Just let them go, bro. Let them go, bro. Let them visit the streets and shit, you know. Wiesz, niech idzie na ulicę, brachu, nie? Just let them go, bro. Let her go. Yeah, it don't matter what they say, I'm timeless, yeah. Ale low-key jest to muzyka do seksu, nie? No nie ma co ukrywać, jest to troszkę sex music. Na pewno już ktoś się przy tym robił, swear. Ale Imo to nie jest muzyka popowa, on jest popowym artystą The Weeknd, ale to nie jest popowa, to jest taki bardzo lekki i bardzo taki klautowy trap według mnie. To nie jest pop według mnie, to jest taki cloud trap według mnie. Bardziej taki gatunkowo, nie? Swear. It's a hell of a show, but it's gonna hurt, cause we did it first. Feel like skate poppy, BBC boys on the creep. Feel like it's 03, Neptune drum with a beat. She hit me flipping a beat, she wanna fuck with the team. She fell in love with the cream, she fell in love with the scene. She fell in love with the cream. Jebany zboczenie, ale The Weeknd jest akurat mega zboczonym gościem, tak szczerze, jest mega zbiorolem, nie? I to jest akurat potwierdzone info, nie? Gadałem z nim. She fell in love with the cream. She fell in love with the scene. Oh yeah. Her man quiet, not a peep. Broke his heart, PTSD. Hold his chest, let it breathe. Broke her heart, PTSD, bro. Widzicie, on jest heartless, on ma na taką piosenkę, nie? Cause I'm heartless, na. On jest takim playerem, wiesz co, on jest playerem. The Weeknd to jest player. Jest skurwielem, nie? Ale ja, 1337. Ej, ale wiecie jaką teorię do The Weeknd, że jak on mówi N-word, to tak dziwnie brzmi. Mimo, że jest czarny, tylko przez to, że jest z popu, a nie z rapu za bardzo, to zawsze ten jego N-word brzmi tak sztucznie. Też tak macie? Kto tak ma, pisze jeden. Let it breathe, let it breathe. Niggas scheming, I got a priest, he got a cross. Get out of line, send him to God. I shed a tear, pray for her laws, oh yeah. Ever since I was a kid, I've been legit. I've been legit, what? If I was you, I would cut off my wrist. Mniejszy mi się The Weeknd bardziej niż Carti nie podoba. W sensie bardzo zbliżony poziom, ale z uwagi na to, że jestem D-Craterem The Weeknd i jego fanem. Nie wiem czy nie glazuje to za bardzo teraz, ale chyba mi się to bardziej podoba. You
should let her go. She wanna be this. She wanna oh, be. Double O tatted on her body. Hatte, to jest hatte, podoba mi się ten kawałek strasznie. Ale ogólnie ja lubię kolaboracje The Weeknd z raperami, czy z Kanye Westem, czy z Future'em, czy właśnie z Cardim, czy... No pewnie miałeś tego dużo więcej, tylko teraz mi z nim przychodzi do głowy. Ale właśnie te rapowe kolaby z The Weeknd'em dla mnie to jest zajebiste. Tak samo jak Samfa na kawałkach rapowych też mega wierzę przez to, jaki ma ładny głos, nie? Jeszcze na freestyle mi zostawili, czy nie? Tak mi się wydaje. Yeah, bitch, I'm timeless. I put my shit on my diamond wrist. Yeah, pulling on sax, pulling on house, and I'm pulling on Rex. Yeah, robię z nim seks, ostry. Czujesz się jak pierdolny postryk. Yeah, zja. Yeah, yeah, wyciągnij kija, zja. Jestem kurwa dobry, dziomki nie mówią na mnie. Ryjon, yeah. Ej, podobało mi się, tak szczerze, fajny numer. Ale to nie jest pop, emo. The Weeknd przyzwyczaił nas do popu, tak? Raczej jego muzyka związana jest z popem, a to nie jest pop według mnie. To jest taki właśnie klautowy trapik lekki. Podoba mi się to, podoba mi się to. Podoba mi się to, nie wiem kto bardziej snapnął, czy Weeknd czy Cardi. Ogólnie cieszę się z jego sukcesu z The Weeknda, bo kiedyś czytałem o tym, że on był bezdomny przez chwilę i grał na pianinku, ktoś go zauważył i poszedł gdzieś dalej, nie wiem, czy to jest real czy nie real, bo widziałem to na jakimś TikToku, więc... Ile w tym prawdy to nie wiem, ale z tego co wiem to był homeless przez jakiś czas, ja teraz osiąga szczyty, więc jakby zajawa straszna i szara dla niego. Pozdro jak oglądasz, Abel. Podobało mi się, fajny kawałek, fajny taki lekki. Można sobie powajbować, można się pobujać, trochę się poruchać, do tego też pewnie można. Fajne. Dajcie znać co wy myślicie o tym kawałku, dajcie znać co myślicie o mojej reakcji, zostawcie wasz feedback w komentarzu. I sprawdzajcie się kanał, bo pewnie jeszcze coś na pewno wpadnie. Wielkie, wielkie pozdrówki.